happiness, joy, kho siab li cas na. Ces thaum koj mus saud ces koj muab qhov kws experience no ces koj paub how to decide to not to do that either. Koj ua kom peb txhua tus cia li can never sin, which is yog koj muab hais li ntawd mas pes tsawg tias we still have our own free will, you know? Ces koj muab xam tau li no no Tsis tau noj tab sis hau hau loj qab tas. Tav npua. Saib seb cov niam tsev yuav ua dab tsi. Ob hnab tshuaj los yawg thiab, tshuaj los yawg. Pob kws thiab na, leej twg cov pob kws siav lawm. Noj pob kws. Hello, hnov. Ok, sawv daws tuaj no coob zuj zus lawm ces ua tej me tub me nyuam no ces nyias saib nyias cov na, txhob cia mus nce ntoo, txhob cia mus nkag nram hav qab, nram muaj poison ivy thiab os. Peb cov laus ces sawv daws ho tau open eye rau cov me nyuam thiab. Saib cov no ua tshais zaub, muaj cov ntsis taub thiab. Neb hu zaub tsuag los lawv hu zaub qab? Peb tsis taub hu zaub qab xwb, qab los es hu zaub tsuag los kuj qab thiab. Tsis taub hu zaub tsuag qab uas yog. Yuav nceb los, yuav nceb los xyov. Peb tsis yuav nceb ne yom, koj tsis qha peb, peb yuav nceb kuj xyov. Tsis yuav nceb ne. Honey, you better watch your brother, okay? Yuav nceb los, yuav nceb, nceb kuj thiab nceb kuj xyov ces. Tias muaj emergency ho tsis teb ces ho kam qhov li ne. Yog niam txiv ces lawv xav dag li cas tau tag. Ntsis txaus los koj twb saj los? Neb puas nqa peb nua tuaj, muab kuv cov niag peb nua suav los tso rau ib qho. Saib cov no ua dib, noj dib. Peb xav kom hla kom me zog na yom, peb ib qho no na, ces peb mus ua ob qho no na, peb qho saum no na yom. Ces mam no los tau mas koj mam kham, cov no tsis tsawg tsawg. Ok, ua li cas mas tau. Ok, so you want it like this, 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 and then koj kom muab kham li no li no los? Ces tej small yam nej hais mas, muab ib yam xwb. Kua dib los cov riam nyias thiaj phua lawv zoo yog. Ho yog yus xav tias rab riam loj coj los phua, rab riam loj haj yam tsis khov kho. Cov riam Hmoob mas phua dib tsis tshua laib os. Cov riam Meskas nyias koj los thiaj phua tau yooj yim. Ib daim ib npaj. Ib daim ib npaj los tim Thaib los ua li tuav li. Ib daim ib npaj. Peb tuaj nyob ces muab kub muab xov laj kab nyob inside. Before nej pais tsev peb nej qhov pinpoint for nej qhov Devil's Lake os. We go next week. Yeah. Just wanna make sure. We're gonna do one Hmong song and one English song. Sorry, but the English first. Excuse the setup, but let's all sing together and praise God. The first song is 10,000 Reasons. Nyob tom no mas niag pa nqaij pov khawv kawg li as yog. Pa nqaij tsw mas ib chim mas ntshe tsis da dej, tsis da dej mas tsis pw kiag. Tseem yuav mus ib qho tauj thiab ntshe nws mus twb tsis tsw nqaij. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I'll worship your holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Tsis tuaj los tau rau qhov koj tsis tau paub Vajtswv, tiam sis kuv ntseeg hais tias hnub no txhua tus tuaj no puav leej yog cov ntseeg Yexus ntau xwb lossis tag nrho puav leej yog. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias muaj Vajtswv thiaj muaj peb. Es yog li ntawd peb yuav tsum tau hwm Vajtswv los ntawm txoj kev uas peb yuav tsum tau mloog Vajtswv lus thiab mus pe hawm Vajtswv. Yog li ntawd kuv ntseeg tias tag kis peb txhua tus ntawm no yuav tshwm tim huv tib si na. Nej nrog kuv nco thiab na, yog tus twg tsis tuaj no ces peb paub lawm ntag na. Nws yog paub lawm tus twg no ces nej hais kuv mus xyuas tus ntawd thiab. Nrog nws tham tej zaum nws tsis tau paub Vajtswv zoo nws thiaj li tsis tuaj. Tau ntshai thiab na yog, yog hais li no yog. Ok, thaum lub sij hawm peb sawv daws tuaj nyob coob coob li ntawm no thiab tuaj noj haus li ntawm no, nej xav txog dab tsi, nej nco txog dab tsi hauv Vajtswv txoj lus? Kuv yuav coj ib qho los rau peb sawv daws saib, yog peb pom ib zaug lossis muaj ob zaug uas muaj tib neeg coob coob es Yexus ua ib pluag mov rau lawv noj na yog. Ok, mas thawj thawj pluag mov uas Yexus ua rau lawv noj ntawd mas nyob rau hauv plaub phau txoj moo zoo puav leej hais txog pluag mov uas thawj thawj pluag mov. Sij hawm thaum Tswv Yexus tseem nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no uas ze rau thaum lub plaub hlis ntawd mas Yexus thiab Yexus cov thwj tim lawv ua Vajtswv tes hauj lwm, lawv qhuab qhia hnyav heev li, muaj tib neeg coob heev mas tsis yooj yim. Yog li Yexus thiaj hais rau cov thwj tim hais tias, cia peb mus rau lwm qhov chaw uas tsis muaj neeg es nej sawv daws peb tau so me ntsis. Yog li ntawd lawv thiaj li caij nkoj hla lub pas dej Kalilais ntawd mus rau sab ntug dej tim ub. Ces thaum lawv mus txog tid no na, cov tib neeg twb pom lawv mus tid ces lawv mus txog tid no tib neeg twb tuaj nyob tid tos lawv li lawm thiab lauj. Ces Yexus hlub lawv heev, Mas Yexus hlub lawv heev ces Yexus thiaj li qhia Vajtswv txoj lus thiab Yexus thiaj li kho lawv tej kev mob nkeeg. Ib hnub yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag. Yog li ntawd cov thwj tim thiaj hais rau Tswv Yexus hais tias yuav tsaus ntuj ces hais kom sawv daws mus nrhiav chaw pw thiab mus nrhiav zaub mov noj rau qhov ntawm no tsis muaj dab tsi hlo li. Yexus hais rau lawv hais tias nej yuav tsum yug lawv, kom cov thwj tim yug lawv. Tab sis mas lawv, cov thwj tim hais tias peb tsis muaj dab tsi li na. Sawv daws thiaj hais tias es koj xav kom peb muab 200 nyiaj ntawm no los coj mus muag zaub mov los yeej tsis txaus sawv daws noj li rau qhov cov tib neeg no coob heev. Mas lawv suav cov txiv neej xwb twb muaj txog li 5000 tus lawm. Peb cov nyob hauv no cov txiv neej coob lossis cov poj niam coob na thiab cov me nyuam yaus na yog, ntshe tej zaum cov me nyuam yaus thiab cov poj niam yog cov coob na nyob hauv no. Yog peb suav tiag tiag, kuv tsis paub tias peb puas suav tiam sis kuv assume li ntawd, kuv xav li ntawd. Ces yog ntawd Yexus thiaj li hais tias nej puas muaj zaub mov mas? Ces nyob rau hauv Yauhas, nyob rau Yauhas mas tshooj 6 mas tau qhia tias muaj ib tug me nyuam tub, muaj ib tug hais tias Felip, Atalis lossis Andrew uas yog Petus tus kwv tias, me nyuam tub muaj tsib pob mov muaj ob tug nyuag ntses. Qhia tau hais tias nyob hauv tsis muaj leej twg muaj zaub muaj mov li, tus me nyuam ntawd muaj los kuj tsis paub hais tias tus me nyuam ntawd nws vauv. Peb tuaj noj mov tom phoj lawm, peb tug ntses tuaj tsawg kawg ne, kuv peb tuaj noj peb tom phoj. Kuv muab thaij me me rau peb saib os, nej ho caum caum kuv saib thiab. Nej ho caum caum kuv saib thiab, nej thiaj li pom na. Peb coob coob kawg li os, tag nrho peb tug ntseeg tuaj. Nej ho caum caum thiab, nias subscribe rau kuv thiab, kuv qhov yog tshiab nej thiaj pom na cov phooj ywg sawv daws. Ua tsaug uas nej kuj, nej tsis caum kuv ces kuv tsis qab siab ua li na. Ces peb mam li sib ntsib dua na, li no xwb os.